Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairensar Sanmar Hamujire Cúror báiyain, añárar ustad ókkol, muhtarom báiyain ókkol, aziz ókkol, añárar Hókkani Robbani Ulamaye Kaunsilor báiyain ókkol, Hókkani Robbani Ulamaye Bodir báiyain ókkol, Hókkani Robbani mastor sáb ókkol, Hókkani Robbani 17 cóoror murubbi hozorot. Onorár bentehá cúkuriya, rait din koumor mafator mazé koumolla awaz dódde, yíanor ajor bicí faiba. Eklasor niyot zodi awaz dódde óile ajor faiba. Mor bazi ókkol, báiyain ókkol, fura Rohingya koumoré hoóidde, ziín koumor gulam tabbe asé, itaráre no. Tóile báiyain, aziya añárar koum ibá dec sára, koumiyot sára kiyólla boinné? Yíanor bútore zodi dhub diyóre báfi soó de óile, beggún hotá aiyé de. Iín honikka óna hásorot gorí, ducmoni gorí, honikkáre hoóidde no. Hásorot gorí, ducmoni gorí zodi hoódde óile, Allaye añáre hálak gorók. Mor báiyain, koum aste aste gumra ói giyé de. Cókole tokole bicí bála maincór dil lage. Haz karbar sailé, bútore góli sailé, te buzé de. Te aste aste beggún gumra ói giyé de héçe. Onora gumrar hotá ókkol loiyóre discussion gorón, yían cúndor no, hín fúni baade. Killip hín no diba. Fúni baade koume buzí fare fán. Kessú awaz ókkol tuliba. Mor báiyain, hás gorí añárar ulamaye kaunsilor báiyain ókkol, ulamaye bodir báiyain ókkol, Hókkani Robbani mastor sáb ókkol, añárar Hókkani Robbani murubbi ókkol. Allaye Kuranot hoódde hondilla, ar nobi no aibó, Khatamun Nabiyyin ibá. Ar kitab ó no aibó, nobi ó no aibó. Ibá loi kiyamot bóut duniyai báfa, tuáñrattú sala foribó. E zimma yían haré di félaiye? Hókkani Robbani mastor sáb ókkolore di félaiye, Hókkani Robbani alem ulama ókkolore di félaiye, Hókkani Robbani murubbi ókkolore di félaiye. E zimma yían zodi onora zodi no salódde óile, onora doiyusor bútore óiba. Kiyór bútore óiba? Doiyusor bútore. Aijjó foijjonto koumor opozit hotá hoódde, koumoré hótom goríbolla hoódde, biyari ókkol iín loiyóre onora mizan di soó sai. Iín dalal ne naki dalal no? Mizan dile buzíba de, Rohingyar elómdar buli hoiyóre, Rohingyar lidar buli hoiyóre, bar mulukor mazé zindigi ham gorér, iín beggún dalal diya sobut. Toi onora hítarare ze zukiya hoitá, hítarare Kuran mozin, hádis mozin kotol gorí félo. Foisá tuli kotol gorí félo. Hítarattú lak lak tiañ asé, miliyon miliyon tiañ goijjé hítara. Ítarare yáto lidar no hoó, lidar hoibolla guruf bátor mazé tiañ diyóre, ítarare gailó di, lidaror name dóribolla hodún ham gorédde manúic asé. Inor duara Allah nuksan ó. Etolla inore Kuran ar hádis mutabek, dini Islamor torika loi manúic inore hótom goríbolla kucíc goré. Itarare amottú añára lidar banaiyum, itarare mocuwara diyum, itarare Allah hedayet dibo, honodin ói no fare. In honodin ói no fare. Zintu fare intu mari feliba de. añár baf óggoi, añár fua óggoi, añár maa óggoi, añár beçi óggoi. Koumor opozit gorer, halas, finish. Allattún aró añára beci muhábbot óiye de né? Allaye Nuh alaihissalatu wassalamor zomanar mazé fura koumoré hálak goijjé de né? Yáto nobi no aibó, nobi nai de hétolla gozob no dibó. Hétolla nizor insaf nizottú gora foribó. Zodi nizor insaf nize gorí no faro de óile, tuáñra kamiyab ói zai no fariba. Hétolla onoráre dinoré gosái di félaiye. Hókumot gosái di félaiye. Duniyar hókumot fura duniyaiye gosái di félaiye. Ruáingaré, Ruáinga Arkanor zominor mazé zenosaid goijjé. Híyane diye pawar Allar torfóttu Kuranor mazé elan gorí di félaiye. Ar nobi no aibó, tuáñra mumin muttaki ókkol zetará niki asó, ulamaye hókkani rabbani zetará niki asó, hókkani rabbani mastor zin niki asó, hókkani rabbani murubbi zin niki asó, tuáñrattún sarai za foribó dini Islamot. Tóile dini Islamor kanun mutafek onora zodi hók kayem no goró de óile, onora endilla basi no fariba. Endilla basi no fariba. Etolla Ruáinga koumor kanun bútore bútore koumoré fúnaiye do, bútore bútore finish gorí félo. Ere Bangladecóre lagai diyóre gunári félaile no óibo. Híbare ekbar hótom gora foribó de. Etolla Kuranor dahil mutabek kanunor uore uçí giyé goi, íbare hótom gorí félo, finish gorí félo. Íba añí ói, añár baf ók, añár fua ók, hótom gorí félo. Tóile tuáñra torikar mazé fariba de, añára torika zani fariba. Iín haré hoóidde? Fura Ruáingaré hoóidde. Fura Ruáingattún aitarar matá dóra foribó. Uitare itare hári gelo. Fura Ruáingaré hoóidde. Zin mumin muttaki ókkol asé, tuáñra onorare hoóidde. Arkanor zomin Ruáinga. Héçe Moge hono kessú gorí no faribó. Mog 1000 fañti uçók. Dinottú dine háiye, 24 góntar bútore háiye ói zaibói. Ín torika héndilla asé. Hétolla onorattún beiman ókkolore dóra no foré. Bút fuzoi ókkolore dóra no foré. Tuáñra imanor uore tákile bút fuzoi ókkol tuáñrar théngor tola aibó. Zin nastik ókkol bar mulukot asé, nastikor zan hárai no faribó de hétolla. Nastike bout dhilla mocuwara ókkol dedde. Pawar Allaye diyé de onorare. Pawar loi solibólla, kanun mutabek zaibólla kucíc gor. Duniyai beggúne zane. Koum ibáre hone hólak goijjé de, hone zulum goráiye de, ín beggún zane. Bar mulukor mazé zetará foicá ola koumolla ham gorór, onora bar mulukor zin dalal ókkol asé, dui ekzon hótom gorí dahó. Onora kamiyab ói zai no faribá. Ítara beiman ókkole foicá di di, rifuzi hodún miskin. Ítarattú din nai. 2 tiañ dile tuáñr uzu óibo, 3 tiañ dile ar zonor uzu óibo. Adá beiman. Híinore musolman bana foribó. Hókkani Robbani alem ókkol zin niki asó, híin Allar waste dinor mehénnot goró. Dinor mehénnot goró. Haram honnán, halal honnán, Islamor torika hondilla, ín cíko. Moloi bani fori bani di, ar zonottú 200 lak tiañ loibolla ham ín no goijjó. Kessú no lager iín ar. Moloi no lager. Lak, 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 2 lak moloi. Moloir honó zorurot nái. Añárattú átiyar, átiyar dóriya zorurot óiye. Hétolla nafak sáf gorí félo. Koumore fúañs goríle ek dinot dui hótom gorí félo. Iín añáro hók, tuáñro hók, beggúnor hók. Yiánor uore zo. Yiánor uore zaile Ankoré thaimor mazé thík ói zaiba goi. Anore thík no óiba. Pecáb loi uzu banaité hoódde onora. Nafakore de asé, amottú bóle, Allaye hédayet dibo de, ítarare de asé, dawot dibolla. Honódin no fare. Ítarar nati óti, ítarar fuain óti, ítarar mal doulot óti, beggún háram. Honókiye hókumotot baza accíl de, hénne manúic foijjonto ói no fare héçe. Ruáingga koumor bútore lidar boni no fare. Iín kéyal goríba. Nafakottú honódin fak no, hásol gorí no fariba. Nafake fakottú faki hásol goríbo de. Hín zodi kolma foriyóre, mumin ói, muttaki ói, iman aniyóre, zodi Ruáinggar guruf magoliyóre zodi ham goródde óile, toba goijjé de óile, híbare maf diya zaibo de. Añára fici mari félaibolla kucíc goró.